Bârâmpa? Mara. Apa ghellâ' arè pola penonton sè neng luar sè aganggu, terus habis. Ghellâ' bâkto penonton è stadion bersè, arè habis cepet. Oke, Bos. Pak Wahyudi. Komandan Yudi. Komandan Yudi ta' langsung menuju garis start. Ayo. Kalangkong Komandan Yudi segera menuju garis start. Tolong, Pak Yudi, kalangkong. Permintaan dari Sohibul Hajat, kalangkong Bapak Yudi menuju garis start. Lèrè aktif ojo lagi. Oke, aktif ojo lagi. Ayo, Di. Aktif, Pak. Yo, oh, yo. Doi, doi, doi. Dul. Aku taruh, Pak. Taruh, Pak. Anèka mon pas abdhina anèka, ketika bâdâ acara latihan bersama, wis abdhina la osa noro', Pak. Lolo tangka. Abit ya, Pak. Pak Yudi, Pak Yudi. Dul, Ji. Dul. Ah, ini kah? Bersih, bersih, Pak Yudi. Bersih, dan bersih, bersih, bersih. Harus bersih. Tiga start. Oke. Para penonton, bisa setan ya. Munduran. Tara, tara. Tara. Aduh. Arè abit bhender, ya. Masa burem kena. Coba mulai, coba, coba. Cek gambar, cek gambar. Mara. Salah wasit. 4-0. Ayo percuma, Pak, èghitong. Ini lagi lampu. Ini percuma. Lampu mèra ijo nèka, Pak, bânnè lampu setopan, Pak. Anèka lampu sapè. Mon ijo nèka, Pak, siap. 4-0. Bagus, Pak, tahan. Ayo, mèra. Wah. Oke, mèra. Oke. Ah, tello gol, eh. Oh, mèra. Mèra, Bos. Iya, Palembang mèra, saudara. Nomor 11 bongkar kali-kali. Haji Menik Kados. Masa? Nomor 24 tentang pesawat. Bangkalan, bertemu kita nomor Palembang Kota. Siapa lagi ke nomor 11, nomor 22. Duh. Ah, salah bangkeng. Penonton Sekir Baru, ayo mundur ke sini. Nah, lebih komentar. Hindar-hindar ya, gimana? Kita pesawat Haji Ulung Bangkalan. Waktu sudah berlalu 3 menit tersisa, 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. Big Boss vs Bintang Pesawat. Ayo, Big Boss. Ayo, Big Boss. Sering kota cerai dah. Aku mager ya. Penonton sudah dilengkapi, mari keluar sebentar. Mari keluar, keluar. Keluar. Anu, anu, Kak, anu, Kak. Bisa, bisa, bentar, bentar. Bentar. Cila nyala. 1 menit tersisa sekarang. 50. 40. Putri Ayu Wulandari. Ajung ke atas ya. 10. 9. Pon ta' napa. Tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Iyâ, mon sè nyongngo' sapè kodhu bâri' ya nyaman. Iyâ, ini kan BPJS, apa tuh, Pak RW? Aran mau ngelelem. Ada. Tiga, tiga aman. Ayo bintang pesawat. Tadi kamu neng grup lagi, wakil ketua, anu, sekretaris. Tidak, meneng grup pecinta karapan sapi. Siapa, Mas Uyu? Mau. Aki, ada ketua ini. Awas, oke, merah. Big Boss aman. Big Boss aman. Andika babak perempat final. Sè maso' nèka maso' babak semifinal. Nah, nèka. Ayo, awas. Angka merah. Awas merah. Merah. Merah, roh, sih, kerep. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk GRT nanti, Mas. Sekarang Mega Bintang. VS Mega Bintang, VS Cumi Asam Manis. Nomor 35, Amusa nomor 31, 42, Amusa nomor 43. Asrama Muda, Amusa Bintang Banyu Biru, 42 Cakra Birawa, Amusa nomor 43 Jar Tidor. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ya, siap babak ketiga golongan menang. Sèttong, tello', sanga', 15, 18, 23, 26, 30, 33, 40, 41, 47. Tarekan. Tarekan. Perang, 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 perang. Jet Sukhoi masih masuk, Mas. Prabu Sakti masih masuk. 2 menit untuk pelepasan. 2 menit tersisa sekarang. An. Lur. 1 menit tersisa sekarang. 61 mundur. 50. 40. 30. 20. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 9. 8. 7. 6. 5. Oi, cetak, oi. Cetak. Sahabat cetak. Awas. Awas, berapa? Sudah sampai. Mega Bintang. Cumi Asam Manis. Cumi Asam Manis, sama-sama aman. Bos. Yang enak, Bos. Lè, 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 terus kesulitan. Mula bersama-sama mundur lagi. Bersama-sama. Begini, begini, begini. Satu aja. Tadi di mana, Ge? Nah. Ah, belakang. Oh, tèmor. Cumi Asam Manis. Tèmoran, Kak, Ge. Tahan, Cumi. Tak bisa menghindar, celak. Tèmoran P. Mega Bintang. Nyari bumbara apa ada juga? Wah, ada anak-anak jerap kantor itu, jangan, so. Aman, aman. Daerah aman, OKP. Cumi. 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 Daerah. Cumi. Cumi aman. Kote oka. Darah merah. Darah merah. Mega Bintang. Mega Bintang aman. Sama-sama aman. Mega Bintang. Kote oka. Kote oka. Mega Bintang. Mega Bintang. Mega Bintang. Mega Bintang. Aduh. Reng, tangan tela ya, atas, Reng. Awas. Awas, sama-sama aman. Mega Bintang aman. Mega Bintang aman. Mega Bintang aman. Mega Bintang aman. Mega Bintang. Mega Bintang. Cumi. Cumi. Cumi aman. Ayo Mega Bintang. Sama-sama aman. Cumi apa? Mega Bintang. Mega Bintang. Mega Bintang. Tèmor, Ji. Tèmor, tèmor. Tèmor, dah. Tèmor, dah. Tèmor, dah. Tèmor, dah. Nomor 32, Cumi Asam Manis, kepada Mama Muda Haji Abdul Salam. Dia semua kita kurang sehat. Kak, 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 eh. Kak, betul. Ada kebahayaan itu, ada seorang foto, Kak. Mau unggul langsung dari ini, Kak. Mundur, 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 mundur. Aku kenalan, kenalan rawan mun gini, Kak. Mundur, mundur, mundur. Para semakin nomor 36, nomor 39. Nomor 35, nomor 39, nomor 35, Asrarit Muda Haji Abdul Hamid Samad. Ketemu Bintang Asal Lempang Merah. Amos nomor 39, Bintang Banyu Biru Haji Uyun Bangkalan. Ketemu kita Asal Lempang Potè. Memiliki bola dan sekarang. Siapa di tengah? Nomor 42, musuh nomor 43, Cakra Gunawan. Amusa 2002. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ta' langkong, ta' langkong, terro nyongngo' kèya. Atas sangat tela, jadi ke? Apa, Martin? Ta' langkong, mon towa ta' nyongngo'. Terus yang muda. Enggak gitu, mangko siapa? Sil, apa, Sil? Mas, Sil, ta' tao nebbhu, Sil. Mas, dong, ta' tao nebbhu, dong.